Tikulandeni okondomvera pano ndi pa Nyasa VoiceBox ndipo mafuna ndikukudziwitsani za chidziwitso chimene atulutsa a Commission of Inquiry amene akufufuza za ngozi ya ndege imene inapha olemekezeka Dr. Saulos Chilima. Nde Commission of Inquiry imeneyi akuti iyamba ntchito yake yotolera maumboni kapena kuti kufunsa anthu amene akukhudzidwa pa ngozi imeneyi kuti adzipereka maumboni yawo kuyambira pa 4 November mpaka na pa 23 November 2024. Ndipo kafukufuku ameneyu achitika maboma 4 kuyambira tibwerezenso pa 4 November mpaka na pa 23 November 2024. Ndiye tingokuwuzani kuti madate yake akuyenda bwanji kuti ngati muli ndi umboni kapena mukudziwapo kanthu mukhoza kupita kumeneko ndikukaperekapo umboni pa zimene inuyo mukudziwa kuti zinachitika pa ngozi imene inapha Chilima. Nde malo oyambirira akhala kumzimba pamenepo kumzimba Commission of Inquiry ikhalako kuyambira pa 4 November mpaka na pa 9 November 2024. Tibwereze Commission of Inquiry ikhala ili kumzimba kutolera maumboni osiyanasiyana kuchokera kwa anthu osiyanasiyana kuyambira pa 4 November mpaka na pa 9 November 2024. Akachoka kumzimba akakhala ali kuzomba kuyambira pa 11 November mpaka na pa 14 November 2024. Tibwerezenso kuzomba akakhala akutolera maumboni kuzomba kuyambira pa 11 November mpaka na pa 14 November 2024. Akachoka pamenepo adzapita mu mzinda wa Blantyre. Ku mzinda wa Blantyre akakhalako kuyambira pa 15 November mpaka na pa 16 November. Tibwerezenso akuti a Commission of Inquiry akhala kutolera maumboni mu mzinda wa Blantyre kuyambira pa 15 November kumalizira pa 16 November 2024. Ndipo akachoka ku Blantyre akakhala ali ku Capitol ku Lilongwe kuyambira pa 18 November 2024 kumalizira pa 23 November 2024. Tibwerezenso kuti a Commission of Inquiry akhala akutolera maumboni kapena kuti kumva information yosiyanasiyana kuchokera kwa anthu osiyanasiyana mu mzinda wa Lilongwe kuyambira pa 18 November 2024 kumalizira pa 23 November 2024. Ndengati muli ndi maumboni kapena mukudziwapo kanthu chonde kapezeni kumzimba kuzomba ku Blantyre komanso ku Lilongwe pa madeti amene tatchulawa. Nthawi akuti adzikayamba ndithu kumva maumboni 8 koloko mmawa kumalizira 5 koloko madzulo. Tibwerezenso akuti a Commission of Inquiry kulikonse kumene adzikapita adzikamva maumboni kuyambira 8 koloko mmawa kumalizira 5 koloko madzulo. Ndemwe ena kumati ayi ife timakhala kutali sitingathe kufika malo amenewa. Iyayi akutinso kuti mukhoza kutumiza maumboni anu kudzera pakalata. Kalatayo mulembe pasanafike pa 11 November 2024. Akuti ngati mmakhala kutali ndipo simungathe kufika ku Lilongwe kumzimba kuzomba kapena ku Blantyre mutha kulemba kalata ndi kuwatumizira a Commission of Inquiry pasanafike pa 11 November 2024. Ndipo address yake ndi The Secretary Commission of Inquiry on the Aircraft Accident Private Bag 301 Lilongwe 3. Tibwerezenso address yo The Secretary Commission of Inquiry on the Aircraft Accident Private Bag 301 Lilongwe 3. Ati mukatumiza kalata yanu kumeneko ayi umboni wanu pa zimene zinachitika ku Chikangawa ndithu ukapeza a Commission of Inquiry. Mukafuna kudziwa zambiri ati muthanso kuyimba telefoni pa manambala awa 0880 883 221 kapena 0982 709070. Tibwereze ati mukafuna kuimba foni kuti mumve zambiri za Commission of Inquiry imeneyi mutha kuimba matelefoni awa 0880 883 221 kapena 0982 709070. Muthanso kulemba ndithu message ya email pa accidentinquiry@opc.gov.mw kapena kuti tabwerezenso kuti email mukafuna kuwalembera email kuti mudziwe zambiri za Commission of Inquiry imeneyi mutha kulemba email yanu ku accidentinquiry@opc.gov.mw. Ndi nonse ngati mukudziwa kuti muli ndi umboni kapena mukufuna kukambapo pa nkhani imeneyi kuti a Commission of Inquiry agwiritse ntchito umboni wanu pa report yawo yomaliza chonde mukapeze kuzomba ku Blantyre kumzimba komanso ku Lilongwe kapena mutumize kalata ku Commission of Inquiry kapenanso mutha kuwalembera email kapena ndithu kuimba foni kumene kuti umboni wanu umveke Amalawi adziwe chilungamo chilicheni chimene ndithu chinachitika pa ngozi imene inapha Chilima. Zikomo kwambiri timakunyadirani and see you on the next one.